Nyang ka lôn keunoe bi na haba lôn kalon bak HP. Peue nyoe, Walid Hasanon ka geuhina Abon Seulimum? Oh, meunan. Nami. Oh, meunan. Jadi, nyoe bak malam nyoe ka geuhadir bak geutanyoe tokoh masyarakat lam gampông Lam Pisang. Nyang nan geuh nyan Teungku Mustafa. Geujak tanyong, peue beutôi Abu Mudi geujak hina Abon Seulimum atau nyang jituléh dalam HP Abu Mudi tidak berakhlak menghina Abon Seulimum. Meunan kan? Ya, ya. Jadi lôn jaweueb meunoe nyang jeuet lôn jaweueb. Man lôn na lôn kalon cit ata nyan. Lôn peuriksa keunoe keudeh, hana berkenaan Abon Mudi geujak hina Abon Seulimum, hana meuteumé. Nyang na geupeugah lé Abu Mudi, masalah cok boh kurma rot likot, meunyoe memang beutôi keuramat, ka keuramat. Meunyoe kon gobnyan ureuëng keuramat, berarti nyan ka perbuatan iblis, perbuatan jih. Hana meunyangkot keu Seulimum. Hana meunyangkot. Nyang meunan. Hana meunyangkot Abu Mudi geujak kheun keu Abon Seulimum, nyoe hana meunyangkot. Teuma meunyoe lagée nyoe sabe, geutanyoe sabe-sabe, gohlom teungoh tabeuet, nyoe hana paih, jéh hana paih. Nyang geukheun Ahlussunnah wal Jamaah. Seubeunarnya tabayun nyang hana pas, tajak tanyong. Ahlussunnah wal Jamaah, siasat dalam penghidupan nyoe tabayun dan silaturahmi. Saban, tajak tanyong. Meunyoe hana tatanyong, taduek saboh sagoe, lalu tapeugah nyan ka fitnah keupada kamoe atawa laén-laén. Nyoe lagée teujadi peumbunohan Saidina Utsman bin Affan. Lagée teujadi peumbunohan Saidina Ali karamallahu wajhah. Duek laju saboh sagoe, peugah Saidina Ali hana beutôi, deungon hana tabayun, peugah Saidina Utsman hana beutôi, deungon hana tabayun, akhirnya teujadilah saboh perbuatan nyang hana digalakkan oleh udeb ureuëng mukmin. Nyan ban teujadi peumbunohan, sehingga ka teubiet nibak aturan Ahlussunnah wal Jamaah. Karena Ahlussunnah wal Jamaah nyan kon saboh lawan, le that lawan. 72 boh kaum lawan. Ahlussunnah cit saboh. Nyang meunan, tatrét bacut, ka meusaho ngon gob. Tagilek bacut, ka meusaho ngon gob. Panyang langkah tabeuet, ka meusaho ngon gob. Jadi, Ahlussunnah wal Jamaah nyoe banyak lawan. Karena Ahlussunnah wal Jamaah nyoe dua dasar. Satu, khauf bagi Allah, teumakot keupada Allah. Dua, gaséh keupada Allah. Teumakot keupada Allah, artinya teumakot keupada sesuatu nyang geuyue takot lé Allah. Nyoe ceurita jih panyang. Gaséh keupada Allah, gaséh keupada sesuatu nyang geuyue gaséh oleh Allah. Nyang peurtama, gaséh keu Allah sendiri. Nyan pun meunurot aturan-aturan Allah. Dua, gaséh keupada Rasulullah. Nyoe pun meunurot aturan-aturan Allah. Lhée, gaséh keupada sahabat Rasulullah. Peuet, gaséh keupada keuluwarga Rasulullah. Limong, gaséh keupada ulama illah. auliyaillah. Adapun masalah ulama, sahabat, karena nyan bahasa syariat, harus diartikan menurut syariat, kan arti geutanyoe. Uroe nyoe nyang peureulée tapeugah gaséh keupada ulama, nyan banyak ceurita nyang gaséh-gaséh nyan. Ulama nyan bahasa syariat, geuartikan meunurot syariat. Jadi, kiban nyang geukheun ulama meunurot syariat? Kiban? Seubeurah bacut, nyang peutama, gobnyan menguasai ilmu. Sekurang-kurangnya 60%. 60%. Peue nyang jitanyong lé masyarakat, meunurot keubutuhan masyarakat, dalam pahok nyan jeuet geujaweueb. Keumudian geuamal ilmu, meunurot na peungeutahuan nyang geumiliki lé gobnyan geuamal. Meunyoe geuseumayang kiban meunurot ilmu, puasa meunurot ilmu, haji meunurot ilmu. Meunurot ilmu nyang geumiliki lé gobnyan. Karena masalah ikhtilaf nibak ulama nyoe hal nyang biasa dan wajar. Hal nyang biasa dan hal nyang wajar. Asai bék jiteubiet nibak garéh-garéh keulamaan. Nyan ban. Beda peundapat karena ilmu, nyan biasa ulama. Nawawi, Rafi'i beda peundapat ladôm. Maliki, Syafi'i beda peundapat. Nyoe hal-hal nyang wajar. Kemudian, taat dan sayang kepada ulama, kasih sayang kepada ulama. Na tabeuet bak ulama nyan atau hana tabeuet, teutap wajéb tagaséh. Apabila hana tagaséh, ka teubiet dalam garis besar Ahlussunnah wal Jamaah. Kemudian ulama, na ulama zaman, mutakaddimin, mutaakhirin, ulama zaman, yakni ulama muktabar, nyang na lam tiep-tiep pahok dalam nanggroe. Mandum wajéb tataati, mandum wajéb takasihani. Nyoe keuh makna ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Ulil amri minkum teumasok ulama, teumasok gurée. Nyan masalah jih. Maka nyoe beurhati-hati, karena pemahaman cara menghancurkan Islam rot dalam nyoe ka itamong daripada pemahaman-pemahaman Yahudi dan Nasara. Ka itamong, tanyoe beurhati-hati. Keuluar daripada ittihad kalimat, artinya geutanyoe ka tateubiet dalam konteks Ahlussunnah wal Jamaah. Karena Ahlussunnah wal Jamaah nyan kon saboh lawan, banyak lawan. Maka Abu Mudi nyan seorang ulama geuakui lé ulama, geuakui lé Abu Panton, geuakui lé Abu Lhok Nibong, nyan seorang ulama geuakui. Teuma kepada Abu Mudi wajéb dihormati dan wajéb disayangi. Walau hana geukheun sapeue nyang berkenaan ngon geutanyoe, geupeugah secara umum, nyan hana peue-peue. Hantom geupeugah lé Abu Mudi secara khusus, Abon Seulimeum brôk akai, hantom. Tapeuriksa video sabe geupeugah secara umum. Hantom geupeugah. Nyan meunan. Jadi, oleh karena nyan, untuk menjaga ittihad kalimat, bersatu padu geutanyoe ureuëng Ahlussunnah wal Jamaah, geutanyoe ureuëng mazhab Syafi'i, nyoe sesuatu perkara wajib. Bahkan nyan peureulée ain, kon peureulée kifayah. Hanjeuet tameudalée ureuëng nyoe. Islam karab bangkit. Keupeue geutanyoe tajak meudawa keunoe keudeh? Inqiyad wal khudu' kepada ulama. Nyoe nyang jeuet lôn jaweueb Teungku Mustafa. Jadi, mungkin peue na peutanyaan laén? Soe na peutanyaan laén? Nyan lôn ho laén lom. Peue na peutanyaan lom? Kadang na. Nyan ban. Peue neunak tanyong Abu Mudi keu ulama? Mangat lôn jaweueb. Jangankan ulama, gobnyan aulia. Kalon dalam aturan. Nyan ban, kalon dalam kaidah. Kalon dalam rukun dan syarat. Nyang ka peunoh rukun dan syarat nyoe ka trok pada hakikat. Bèk salah, ka na rukun seumayang, ka na syarat bak seumayang. Nyoe ka trok bak hakikat seumayang, nyang meunan. Bèk salah-salah. Hanjeuet beurangkaho tanyoe. Tanyoe na aturan udép dalam mazhab Ahlussunnah wal Jamaah. Hanjeuet beurangkaho. Nyan ban. Bèk singoh ka tinggai Nabi, tapeugah lé umat Nabi. Ka tinggai. Jadi, nyoe teumantong nyang jeuet lôn jaweueb. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pat nyang hana beutôi.